O le aso, o le a tau mai na o le auga o aute e fau ai le titi ma tui ai le ula. Ina ua e fetalai, se masino le po ua ua fefefe ma maninili ai le aiga nei. Leaga o le talitonuga o oe, sa e lauga i le lua lua ao lua po, ma ola ai le Malietoa, ma saoloto ai le fefefe o le faletua Masaga. O ai la se a le anoano e feagai ma le fofoga o Iuli, ae mafanafana so matou loto ina ua ou vaai ane i aiga. Iuli, e lua tama aiga tetele o lo o e tausi. Mai o le tupua, o le tama aiga lea na saesalaufai ai i Pumua. O le tama fai mai na fufui ai ava a o tailiili le gafa o Sapenugu i Vao. A o le tama foi na tapisa ai aiga. O ai la e fegugui mai le vao, a o fafa mai le tama o le sailigamalo. Na aumai loa lea ma keu, na mafua ai na maua lou faalupega o le tiga o Tupua ma le kei o Tupua. Afai foi e faasolosolo le vaai o le tala faasolopito, ua fia tagata iloa lenei aiga. Aisea? O na e te tausi le mataafa o le tama aiga a Salevalasi. O i gā e iloa ai o Atua o le nuu, o Atua o le aiga. Ae ou te manatua le taimi na olioli ai Atua o le Atau. Ua sii mai autau e fia, e fia saili le Malo ma fia saili po o ai le tupu. Ae ina ua savalivali mai le teine ma ia faapea mai, i le paia e o Atua, ua ou sau ma le ki lea e fono ai lo outou alofa. Ua ou sau e aumai le tala lea e lotoa ai outou loto. O le a le mea na tupu? Fai mai le tala Atua, o se tala leo malie, le tala ua e momoli mai i le taeao lenei. Iuli, matamata atu suli ma feoi o Sakaia. Matamata atu suli ma feoi le fanau a Tuimavave ma Ekevise. Ua se tala leo malie ua e aumaia i le taeao lenei. Aisea? E le i faigofie lo ta aso. Na afio mai lo tatou aiga i Falefa e tauagau e molimoli atu le alii sao ia Tuimavave. E le i faigofie loimata tutulu o Sakaiao. Aisea? Ua matou manatu i le feau o le Tusi Paia. Fai mai e le Tusi Paia i le aso o le faaipoipoga a Kevise ma Tuimavave, na faapea mai ai le faifeau, ona tuua ai lea le kage o lona aiga, ae faatasi atu le aiga o lana ava. O le ala foi lea, Iuli, e le faigofie o ka aso faapenei. Se i vagana se tamaloa faavalevalea e le alu i le aiga o lana ava e oti ai. Ona ou faapea lea, ua uma foi lau lauga. Laga ao loa ina lauga ma faalele le fulu a Iuli. Ou te le tau fai atu leaga o le matua. E le feagai se matua ma se taiao faavalevalea. Ae faapenei so matou lagona. Lea ua e tatala le laufafa o le feguguvao. Lea ua e tatala le toga fai mai na toa ai Salaia sa ina ua tu lana tao i le niu. Ma mafua ai ona faalupe Pauniu ma le Faatutao. Ia ona faapea lea, Iuli, i lau faaaloalo i le Malo, silasila le aiga lenei. E ui e le o faatasi ma le taiao matua, ua faalupe i ai le alii sao o le nuu le afioga ia Tuiavi Pasina, a o le fetalaiga foi ia Taiao. A ua silasila atu taiao ma taiao ma taiao ma taiao i le moni o le alofa. Moni o le alofa i le fanau. O koga e le talagata, a o lea ua e tatala. E le i pasia le paketi a le tatou Malo e fai ai ni nonogatupe. Ae a le aso? Ua e faga le aiga o le Tuitui i le moni o le alofa. A 20,000 Iuli, faafefea ona ou taui? Ou te taui i lou ola ou te alu ifo ma au i le eleele nei le magalo. Ae faapenei, palalau mai lau faaaloalo i si ou aiga. Se taimi se itula, tatou popo fesagiai. Ke vaai atu o le aiga lenei, le aiga lena, se o le aiga e lelei le faapesi. Fepuari o le tausaga lea na tea nei, sa tatou feiloai ai foi i le valaau a le Atua ia Etivise. O pesepesega na fai a lo outou aiga, na tafia ai le ao pogisa na faamalumalu ai le aiga sa Taiao. O le ala lea. Ae faapenei Iuli, o le a taumafai atu si vaega lea mo le taimi lenei. Se i faitau ane ai mu ma vea i faigamea. Se i tau papale ai le vaivai autago o Sa Taiao. O le faatamalii lea a le tatou aiga. Ua pule, Vailolo, le amo sa. O lau sua talisua, o le magu papalagi ua ou maua le tautusi. 1,000 kālā. Momoli atu o le toga lea. Uli, tofa lea o le itu o le tai. O le taitai o le itu o le kāiga, so kou faaoso lenei taimi e 10 pusa ia, e 5 pusa tuna, e 5 pusa pisuku. Ia o mea ua fai le aganuu lenei taimi. O le pasese lea o le tatou aiga i lenei taimi e molimoli atu le 500 kālā. Iuli, o savea le na lelei, ae na pipii loa ia Taiao ia Tofi, ua ese lava lau vaai i le mea ua i ai le aiga. O lou lafo lea, 300 kālā. E le faalava lo matou tootoo, leaga e i ai le taimi se ituaso, pe a maea toe sauniga o le afioga ia Tuimavave, ona tatou toe feiloai lea. Iuli, mapu atu le Maota, paia o lena itu o le kāiga, se i taumafai atu se faifua, aua se faasiligamalosi i lenei taeao. O tatou sauni lea i le Misa, Ia ona faaiu ai lea o taupu se taimi o muamua. O le matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Manuia toe taimi o le aso. Ia ua fai lau fofoga e fai ma fofoga tauoli aua le saofaiga le sau mai i o lo outou aiga Sakaiao. Ia, leaga loa tusi a oe. Ai. A lea ua uma tau, o lea ua teu mai matou. Ua lava matou toe foi ia mea. Ia a e le talo mai o matou la o foi i Falefa e le mamao. Ka le lava tagi Iuli no ka tagi foi le aso Toonai a me ngala koe tagi foi le aso. Tagi mau mai o. Pau lava le mea e faafetai, o lea ua uma tau o oe lea faafaiga ai le savali a Tafao ma le ua le aiga e avatu le toega i laua e au lea. Ai. E ala u faaaloalo maualuga i le aufaigaluega totofi a le Tuiaana. E ua matau le paia o le afioaga i lana tapuaiga, malo fai o le faiva, e le selu atu. Malo fai o le faiva. Le aso, ona o lau faaaloalo ua maualuga, o le ala lea o le pale atu. Faafetai faaaloalo. Manuia le faatupu. Ia, o le matou tala lea. Faamanuia le Atua i sona auala faafaigofie, lea ua outou faagaogao le aso, ia ona o lou sii faaaloalo. Faafetai faaaloalo, ia maua lau lagi. Ia, tala lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Sola. Ua ou vaai atu i le osa ae o le la. Ua ou manatu ai lea i le alofa o le Atua. I le sagisagi mai o le tatou nuu i lenei taeao. Sola. Ua ou taitai lea. Ia pulu tuseia. E le faigata o tou tapuaiga, e le faigofie ia Sataiao. Faatasi ai ma lou tou pasese e 500 tala. O le talitonuga, toe 5 minute e tatou feiloai o. Oi. A o le afio mai ma le tala mai o ao e tapuai se tatou paolo i lenei taeao. Silasila le Maota Atua i le moni o le alofa Palemene. O le matou tala ua uma. Taimi tatou feiloai la. Tala lea ma le agaga faaaloalo.